Ya Habibi, ya Muhammad. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim al azizil alim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahradh dahirin. Radiyallahu ta'ala anni wa ankum ajma'in. Radina billahi rabba, bil islami dina, bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallah la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallah la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallah la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallah la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Radina billahi rabba wa bil islami dina bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Radina billahi rabba wa bil islami dina bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Radina billahi rabba wa bil islami dina bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhamal malaikatal muqarrabin ya Rahman ya Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Puji syukur hanya bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur alhamdulillah, malam hari ini Allah Subhanahu wa Ta'ala mentakdirkan kita bakumpul bajamaah, baiktikaf di dalam ini masjid nang mulia. Mudah-mudahan bakumpul kita, berjamaah kita, baiktikaf kita di dalam ini masjid senantiasa dipandang rahmat dan diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada junjungan kita, maulana kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, sahabat-sahabatnya, zuriat-zuriat keturunan sidin, dan para pengikut sidin sampai akhir zaman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Sambil menunggu tibanya waktu salat fardu Isya, kita isi iktikaf kita dengan sama-sama kita mengaji kandungan kitab Tijan Ad-Darari di halaman 44. Qala musannif rahimahullahu ta'ala, wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid daraini, amin. Musannif menyebutkan tambihani, ini dua buah peringatan. Al-awwalu, nang pertama, ulima mimma marra anna sifatil isyrina arba'atu aqsamin. Kita disuruh maingat-ingatakan. Nah, telah diketahui dari penjelasan nang lalu, mimma marra tuh nang sudah lewat tuh, anna sifat, bahwa sifat nang isyrina, sifat-sifat Allah nang 20, Ini arba'atu aqsamin. Ngarannya sifat nafsiyah, sebutnya. Nah, sambatannya. Wahiyal wujudu. Sifat nafsiyah ini sebuting aja, wujud. Satu aja. Ini kalau hitungan, nah, dari hitungan. Wasalbiyatun wahiya khamsatun. Sedangkan nang kadua adalah sifat salbiyah. Dan ini ada lima. Al-qidamu wal baqa'u wal qiyamu binafsih wal mukhalafatu lil hawadis wal wahdaniyah. Qidam, baqa, mukhalafah lil hawadis, qiyamuhu binafsih, dan wahdaniyah. Wa sifatu ma'anin. Bagian nang kaampat adalah sifat ma'ani. Wa hiya sab'atun. Ini tujuh. Al-qudratu wal iradatu wal ilmu wal hayatu was sam'u wal basaru wal kalamu. Kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Wa sifatu ma'nawiyatin, dan sifat ma'nawiyah. Wa hiya kaunuhu qadiran wa muridan wa aliman wa hayyan wa sami'an wa basiran mutakalliman. Sifat ma'nawiyah yaitu sifat kaunuhu, keadaannya, qadiran, muridan, aliman, hayyan, sami'an, basiran, mutakalliman. Ini peringatan nang pertama jar sidin. Diketahui sudah nang telah lalu sifat nang 20 ini arba'atu aqsamin. Nah, jadi tapacah aja kita, tabagi menjadi empat. Ini supaya lebih memantapakan daripada iktikad keyakinan kita. Nang 20 ini sebenarnya mun sudah ulima, sudah diketahui lah, itu sudah cukup. Cuma supaya lebih mantap hakul yakinnya, nah, jadi dibagiakan pulang nih. Bagiannya nang ini, nang ampat ini. Nah, isinya pulang satu bagian nafsiyah, isinya wujud. Dalamnya tuh, bilanya nafsiyah tuh berarti mengisahakan dirinya semata. Dirinya semata pang nafsiyah tuh, makanya wujud. Dan wujud ini sah disebut sifat, ini kan khilafiyah nih ulama. Menyebutakan wujud ini, ada madahkan ain zat, ada madahkan sifat. Dirinya zat, ain zat. Sebelumnya kan zat ini kada dikenali. Tapi ain, nang ngaran zat wajibil wujud, zat nang wajib ada. Nah, maka adanya itu mesti dimakrifahi, dikenali. Makanya sah disebut sifat. Ulama ni mamadahakan nang bapandapat wujud itu sifat, bukan ain zat, bukan dirinya zat. Kenapa? Karena ada dalilnya dalam Quran, dan ini disebutakan oleh ulama dalam Quran dalilnya. Arti dalil itu jar kita napa? Buktiannya. Mana pembuktiannya? Bahwasanya wujud itu sifat, bukan ain, bukan dirinya. Kalau dirinya ain zat, dirinya zat nang gaib ning itu, dirinya zat nang wajibil wujud itu, wujud itu disebut ain dirinya, nah, maka kada perlu lagi dalil. Ini contoh supaya paham. Ulun lawan kita ni melihat Haji Duni sudah ada. Mun Haji Duni ni sudah kada kawa dilihat, perlu lagi dalil? Kada perlu lagi, karena Haji Duninya sudah ada. Nah, nang kada kawa dilihat ini perlu dalil. Hati meyakini adanya Allah Ta'ala, tapi membuktiakan Allah Ta'ala itu ada dimapa? Nah, lalu Allah berfirman di dalam ayatnya dalam Quran, "Allahul ladzi khalaqas samawati wal ard wa ma bainahuma." Ini dalilnya, ulama memadahkan dalil Allah tu bersifat wujud, ada. Kadada sama sekali tabuat kalimat wujud di dalam ayat ini. Allahul ladzi khalaqas samawati wal ard wa ma bainahuma. Ada lih wujud tabuat situ? Kadada. Tapi artinya Allah nang menciptakan langit, Allah nang menciptakan bumi dan barang-barang nang apa haja, sesuatu-sesuatu nang apa haja nang ada di langit, nang ada di bumi. Allah nang maulahkan. Nah, ini manunjukakan nang maulah ini ada, dalilnya nang ini. Kalau dalil sifat sama, basar, nah, innallaha alimun bidzatis sudur, dalil ilmu. Dalil kudrat, nah, disebutakan Allah Ta'ala bersifat qadirun, muridun. Nah, ada samuaan tabuat di dalam ayat ning itu, sesambatan daripada sifat Allah. Tapi kalau wujud ni kada. Tapi ujar ulama, siapa nang dibukaakan hijab oleh Allah, maka wujud ini bisa dilihat. Nah, nang dimapa nang kaya ini? Nah, kita sarahakan lawan Tuhan itulah. Lain urusan di kita nih. Nah, masalah makrifat nih masalah pemberian pang dari Tuhan. Nah, pemberian aja dari Tuhan. Jadi kita nih aja lagi. Maksud kita nih apa lagi? Maikuti pedoman aturan Tuhan nang sudah Allah tetapakan. Gawian kita ini balajar, imbah balajar baamal. Jangan balajar haja, baamal kada. Menuntut ilmu aja, mangaji ka sana ka sini, ilmu tauhid, ilmu hakikat, ilmu makrifat, itu teorinya aja. Teorinya aja, karena makrifat itu anugerah, makanya kadada maajarakan ilmu nang ini. Nang ada hanya amal makrifat diceritakan. Amal orang nang makrifat tu damia kaya ini. Tapi hasil makrifat itu, itu hak prerogatif Allah memberikan lawan si hambanya nang sidin kehendaki. Jangan baca makrifat tu jangan. Tapi kalau belajar ilmu, sistem cara dalam beribadah agar mudahan Allah memberi buah hadiah makrifat, itu wajib hukumnya. Samalam kan rentenannya tuh, nang dicari dalam hidup ni sebuting aja, bahagia. Bahagia itu ngarannya surga. Bahagia ini kada diberi oleh Tuhan mun Tuhan kada memberi makrifat. Urang tu tidak akan bahagia kalau kada makrifat. Kada mau bahagia hakiki, kada mau. Mun bahagia nafsu, ada ai. Nah, bahagia kenafsuan aja. Arti bahagia kenafsuan tu bisa pupus. Tumat lah. Ngauk pulang. Contoh, urang mencari kebahagiaan misalnya tulak ke mana, ke Hawaii. Dasar Hawaii di situ sunyi. Nah, tulak ke Jerman, ke Inggris, ke Prancis, ke Belanda. Handak napa aja? Handak mencari karamian, handak mencari kesenangan, handak mencari kebahagiaan. Tapi karena dasarnya kenafsuan, lah bukan kemakrifahan. Mbah bulik pada ngitu, hanya di pesawat mauk pulang. Mauk pulang, kada bahagia lagi nya. Han. Contoh pulang karena kenafsuan kita lawan bini kita. Hah, ya lu nih. Lagi handak ti aja pang, rendang. Nah, I love you, I love you, aduh, bakarung I love you-nya. Ada nang bapuluh lagi bakarung. Sabak I love you, lagi handaknya nafsu. Tuntung kawa. Sampai sudah matian Yahudi kan, gadaguman rabahan. Nah, imbah nang itu, adakah lagi keinginan nih, kesenangan nang diharapakan dari nang sudah terwujudkan keinginan kita tadi? Biasa aja kalau lagi. Kada, itu tandanya kebahagiaan nang sesaat. Nah, amun inya nang bahagia nang tarus-tarusan, itu nang ada ngarannya surga. Surga ngarannya. Ngarannya makrifat, surga makrifat namanya. Nah, ini kada diberi oleh Tuhan mun kada beribadah. Beribadah jua tapi kada bujur, kada diberi Tuhan jua. Supaya bujur beribadah itu ada ilmu, maka belajar ilmu. Ulun ni kada boleh mengisahakan hujungan nang Allah bari lawan ulun, lawan Haji Agus, lawan Haji Doni, Haji Fahrudin, nah, lawan nang lain-lain. Kada boleh ulun ni mengisah, kada boleh. Makanya menceritakan rahasia ketuhanan kepada orang lain hukumnya haram, dosa ganal, bahkan bisa menjadi jatuh kepada kekufuran. Tapi malajari urang ilmunya, caranya, agar urang nitu harapan mudahan dibari Allah jua hujungan makrifat nini, itu dianjurakan. Maka dilajari ulih guru caranya, ilmunya, demia praktiknya. Amun ujar ulun, Haji Doni, nah duit nah. Ni modalnya ngarannya. Ni ilmunya ngarannya. Haji Doni, duit nah. Berapa? 2 miliar. Gunakanlah untuk berbisnis. Ujar Haji Doni, bisnisnya kaya apa? Ulun lajari pulang. Nah, betukar sawit. Kada betukar hintalu puyuh, nah, 2 miliar. Ulun lajari ilmunya, ulun lajari cara maamalakan ilmu, dilajari. Aja Haji Doni gunakan kaini, kaini, kaini. Lalu Haji Doni nini imbah diunjuki duit 2 miliar, manganggur aja. Bedagang kada, babisnis kada, mau lih bahujung? Mau lih bahujung? Kada mau kalau bahujung. Kaya itulah kita balajar nini. Kita balajar ni untuk maamalakan lawan apa nang kita aja, nang dapat dipelajari oleh kita tadi. Amalakan ja, ibadah tu ngarannya maamalakan ilmu. Nah, maamalakan ilmu tauhid dimapa? Sebutingnya aja ujar guru, tauhidul af'al. Sebuting itu aja. Mun sudah kita tu belajar tauhidul zat, belajar tauhidul sifat, belajar tauhidul asma, belajar tauhidul af'al. Tauhidul af'al ni aja nang tapakai. Kalau ni pelajarannya haja pang lah. Amun tauhidul asma kaya apa jar guru? Tauhidul asma kan ada tauhidul sifat, ada tauhidul asma. Nah, nah, tauhid zat, tauhid sifat, dua dah. Tiga, tauhidul asma. Empatnya, tauhidul af'al. Nah, ini gawi, gawian. Maasakan gawian, ada ini maasakan ngaran. Kan nyaman aja nih maasakan ngaran. Nih misalnya kita melihat si urang nang pamurah. Pamurah. Si A nitu nah, si B nitu panulungan banar, pamurah banar. Si anu tu panyayang. Berarti hati kita, batin kita manyaksiakan, mamandang Allah nang bangaran Rahman. Kita malihat Allah nang bangaran Rahman, bukan malihat si A nang pamurah nini. Zahirnya kita malihat si A nang pamurah, tapi batin kita mamandang Allah nang bangaran Rahman. Pamurah banar urangnya. Amun kita malihat urang tu panyayang, si B itu panyayang banar lawan binatang panyayang, lawan kakanakan panyayang, lawan manusia panyayang, pindiknya panyayang bangat urang nini, maka kita malihat Allah nang bangaran Rahim. Nini ngarannya tauhidul asma. Amun kita malihat urang tu sugih, contoh sini ulun malihat misalnya Haji Abdullah, mana Haji Abdullah? Sugih. Misalnya ulun malihat Haji Abdullah sugih, urang ni sugih, maka ulun malihat Allah nang bangaran Gani. Amun ulun tu malihat urang tu lembut banar nah, maka ulun malihat Allah nang bernama Latif. Mun ulun tu malihat urang tu panyarikan banar, maka ulun malihat Allah nang bangaran Qahhar. Ngaran Tuhan kada? Nah. Amun ulun urang malihat tu urang dimuliakan, Allah jua nang bangaran Aziz. Ada leh nang kada talihat Tuhan ini ya? Talihat Tuhan barataan ini. Ini teorinya aja. Amun Tuhan kada manolongi, mun kita kada mamparaktikakan ini, Tuhan kada mewujudakan kema'rifahan itu lawan di kita. Inilah amal perbuatan mata hati orang nang ma'rifat akan tauhidul asma. Disifat kan tahu aja sudah tadi kita balik ini, kita balik ngaji sifat jadi asma. Amalannya sebuting aja kita nang anu tadi, tauhidul af'al, mansuhud hati ni mamandang apa aja nang terjadi ini af'alullah, perbuatan Allah. Lalu guru kita bahari malajari paling salamat ujar sidin jalan nang ini sudah. Amun nang sarancak nang kita belajar nih tuh lah, kita rancak belajar. Ngude nang kaya anu bayang-bayang janawan punya bayang itu mbah nu nyanyok mbah nu. Nah, kanapa mbah nu nyanyok? Bayang lawan nang punya bayang ya tapisah leh, kada tapisah, nyatu leh, kada nyatu. Cuma jauh kada baantara, parak kada tapantuk, nyalu nyanyok jadinya. Bayang lawan nang punya bayang-bayang. Kan gitu, bayangan lawan nang punya bayang-bayang. Tapi bayang-bayang tetap bayang-bayang, ampun bayang-bayang tetap ampun bayang-bayang. Matahari ja lawan cahayanya, lampu lawan cahayanya, lampu ya tetap lampu, cahaya lampu tetap, cuma kada tapisah cahaya lampu dari lampu, asal cahaya lampu dari lampu. Cuma khawatirnya nang kaya ini, setiap nang babayang-bayang tu bajisim, ya kah? Ya kah? Coba pikirakan baik-baik. Setiap nang babayang-bayang itu babanda. Yalah, Maha Suci Allah Ta'ala dibandaakan, pahamlah. Maka ujar guru bahari malajari nang ai, nang paling salamat ikam, salamat ini, paling salamat sudah. Lah, bila kita ni bagawi, ni kita ni baparbuat bagawi nah. Ngapa kan kita gawi? Baparbuat. Nah, maka kita pandang ini betambah di mukanya nah. Barakat. Barakat af'al Allah. Nah, ini paling selamat dah. Paling selamat. Bila kita baparbuat, barakat af'al Tuhan, barakat parbuatan Tuhan. Kan kita ni ada barataan nih, budi mirip-mirip. Tuhan beisi zat, kita ada jua zat. Tuhan besifat, kita ada jua sifat. Tuhan bangaran, kita ada jua ngaran. Ya kah? Tuhan baparbuatan, kita ada jua parbuatan. Ni supaya jangan tasatu. Jangan mangaku hamba itu jadi Tuhan, jangan. Tatap hamba, tatap hamba, Tuhan tatap Tuhan. Nah, pamahaman-pamahaman kaya nang dijelasakan nang tadahulu-tadahulu kan kita anu, itu untuk mamudahkan cakrawala haja, cakrawala hazanah ilmu. Cuma pamakaiannya nang labih salamat bangat ya kaya ini dah. Bila kita baparbuat, bagawi, kita marasa ini barakat gawian Allah. Kada ngalih kalo. Mun kita marasa baparbuat, kita marasa ini barakat parbuatan Allah. Mun kita babacaan marasa kita ni barakat kalamullah, nyaman kalo tah. Ini yang bersifat kita nah, barakat sifat Allah. Ini barakat tarus, barakat, barakat, barakat. Amun kita bangaran, urang bangaran, barakat asma Allah. Amun kita ada diri, nah, diri kita ni ada barakat diri Allah. Ini paling salamat sudah guru melajari, jangan diubah lagi ininya, jangan diubah lagi nah. Harapan ulun kita barataan jangan diubah-ubah lagi nih ini. Ini lebih aslam, lebih salamat. Kada termasuk kena kepada nang akhirnya kepada wahdatul wujud. Nah, napa jar manunggaling kalo Gusti, napa deh? Nah, itu atah. Mahindari jangan sampai nang kaya itu. Kita cukup di sini aja nah, nah, barakat, barakat. Diriku ada barakat diri Allah. Ngaranku ada barakat ngaran Allah. Sifatku ada barakat sifat Allah. Napa lagi? Gawianku ada barakat gawian Allah. Barakat, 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 barakat. Nyaman kada kaya ini? Kita nih sambahyang begawi kalo, ini barakat gawian Allah. Cuma syuhudnya tadi, jalannya nitu kan ada dengan jalan cara mensyuhud dengan maaktifakan Nur Muhammad. Nah, ada dengan jalan tauhid ini. Dua aja untuk makrifat kepada Allah nih nah. Labih salamat jua nang ini. Cuma bila di jalan tauhid, ya nang kaini haja andakannya. Bila di jalan Nur Muhammad samalam aktifnya dimapa? Kada kawa jua ini kita kada balajar, balajar kehidupan Nabi Muhammad. Kita harus tahu lawan Nabi, tahu kisah Nabi, tahu kehidupan Nabi, tahu kayapa perilaku Nabi, tahu bagaimana ibadah Nabi. Itu ada, mesti itu dasarnya ilmu nitu. Mun kita nih handak kaya marasaakan sembahyang Nabi, dimapa kita kada belajar sembahyang Nabi? Iya kah? Iyalah. Nah, nang kaya itu. Mun kita handak kayapa puasa Nabi, mun kita kada belajar kayapa Nabi puasa. Mun kita handak beistinja, mun kada belajar kayapa beistinja Nabi, dimapa kita handak marasaakan ini istinjaku ni kaya istinja Nabi? Mun kita kada belajar tentang sambahyang, sambahyang Nabi, kaya apa kita handak marasaakan sambahyangku ni nang kaya sambahyang Nabi? Kaya kawa lah kita, kita handak makan nah, contoh handak minum kaya nah. Sambil lah diakalani jua. Nah, minuman dulu gitu. Ah, sepalih habis jua udah lah, bismillah. Wadai aja dimakani, Mas Re, iya makan. Nya lain bila bedupa nang kaya ini lain. Lain bedupa ini, hawanya lain, baunya lain. Nah, Rohani guru-guru kita datangan menyaksiakan sini. Rohani kuitan-kuitan kita menyaksiakan di barzah. Ih, anakku duduk di raudhah min riyadil jannah. Duduk di taman daripada taman surga. Masjid ni taman surga, majelis zikir ni taman surga, majelis ilmu ni taman surga, apalagi nang kita kaji ni maingat Allah aja, mentauhidkan Allah. Sanang banar, Rasulullah sanang bangat melihat. Apalagi lah, apalagi senantiasa menghudurakan Rasulullah asa parak bangat. Jasadnya di Madinah, ruhaninya bisa aja di Masjid An-Nur nini. Ada nang ngalih. Allah nang ampun kahandak. Maulih kada senang, maulih kada bahagia, amun lawan Nabi aja terus. Biar ha urang nang 10 kali, 20 kali kah kawa baziarah ka kubur Nabi. Seorang sekalian ja kawa. Tapi rasa lawan Rasulullah ning ini nang paling penting. Biar berada di hadapan kubur Nabi, tapi hati kada rasa lawan Nabi, jauh. Jauh. Ini penting banget mahudurakan hati ni nah, rasa, rasa. Maka sampai-sampai Mas Riai, sampai-sampai ini mudah-mudahan kita lah, wabil khusus lawan diri guru ulun sendiri, guru melajari nyawa nang ai jangan jadi imam tahlil, jangan jadi imam bajikir. Mun nyawa kada merasa nyawa ini ditalkin oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam bajikir, jangan, jangan di sini. Han sampat kaya itu guru, abah ulun sampat kaya itu jua, jangan nak ai, mun ikam kada merasa Rasulullah mentalkin ikam di talinga ikam. Sampat kaya itu nih orang tuha kita bahari nih, maingati lawan anak buah, maingati lawan anak cucu, maingati lawan murid. Eh, nak, rasaakan ikam lawan Nabi. Dalam baibadah ikam merasa lawan Nabi, dalam berzikir ikam merasa ditalkin Nabi. Kaya itu kalo tu lah. Nang Rasulullah katakan manyuruh lawan Sayyidina Ali, ujar Rasulullah, "Ya Ali, ghammid ainaka, wahai Ali, pajamkan mata ikam, pajamakan mata ikam." Lalu Nabi mantalkin akan Sayyidina Ali, "La ilaha illallah." Tiga kali Nabi menyambatakan, nah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Hanyar Sayyidina Ali maucap, "La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah." Sayyidina Ali ti mendangar kada Rasulullah mentalkin nang kaini? Mendangar kalo? Ini palajaran lawan di kita. Zikir ini talkin dari Nabi kepada Sayyidina Ali, Sayyidina Ali mentalkin kepada anaknya, para sahabat, murid, para tabi'in, tarus ke bawah, ke bawah, ke bawah, ke bawah, sampai kita wahini. Sampai ke kita wahini nah, guru kita mentalkin kita. Talkin, zikir, la ilaha illallah, pajamakan mata buhan ikam. Makanya ulun saja Bapajam, bila kita bazikir tarikah Samaniyah, bapajam mata, bapajam mata. Lalu imbah tuntung tiga kali Sayyidina Ali mambukaakan mata sidin. Ini Sayyidina Ali nih maucap nih, Sayyidina Ali maucap jua tiga kali la ilaha illallah. Imbah Nabi mantalkin kaini. Nah, lalu kita ditalkin oleh guru kita, ditalkin oleh guru kita, ditalkin guru-guru kita, ditalkin oleh gurunya sampai nah. Nah, lalu hakikatnya nang ada-ada ni guru mursyid ini adalah khalifahnya Rasulullah. Lalu ketika kita ni maucap la ilaha illallah, jangan baucap nini ujar guru dahulu, jangan. Tu misalnya kita tu lah, kita tu misal nih di dalam bajikir tadi kada langsung kalu tuh. Ada langsung kalu mau batahlil saja. Sama lamun batarikah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Jamaah makmum nang mandangarakan, nang dipimpin oleh imam sebagai imam tahlil ini marasa seolah aku nini ditalkin oleh Rasulullah jikir nang kaini. Paham lah? Si imamnya tadi belum inya maucap la ilaha illallah, inya hening dahulu, bapajam mata nah, sebagaimana Rasulullah nyuruh Ali, pajam mata ikam, pajamakan. Nah, pajamakan mata ikam, dangarakan Ali. Aku matalkin ikam, aku maucapkan zikir. Lalu ujar Nabi, la ilaha illallah. Sayyidina Ali ini bapajam aja mata nah mendangar Rasulullah. Imam di dalam tahlil jikir ini inya baranai dahulu. Nah, rasa inya ni mandangar, rasa-rasa, rasa-rasa, tahu leh rasa-rasa? Rasa-rasa sidin ni mandangar Rasulullah mantalkin tiga kali, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Urang kada mandangarnya. Jemaah nang pacang batahlil itu kada mandangarnya. Cuma sidin rasa mandangar Rasulullah mantalkin lawan sidin. Ini ngarannya baiat lawan Rasulullah. Nah, asal imbah sudah rasa mandangar tadi, lalu karena jadi imam, maucap ai jua talu kali. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Makmum ni maumpati imbah no. Amun kada maumpati pang, kada papa, rasa mandangar sudah ditalkin oleh imam. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ayu ai lagi, handak baingatan labih pada tiga nini. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Handak 10 kah, handak 30 kah, handak 70 kah, handak 100 kah, handak labih kah lagi si imam ni mamimpinakan mambaca la ilaha illallah nini. Cuma isinya nang tiga ni dahulu, umanya nini, induknya nini. Nah, lalu terakhir ujar si imam tadi, la ilaha illallah sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Ini adab lawan Rasulullah. Pak, buka matanya. Ini adab lawan Nabi. Artinya, nang seorang nang hilang nang ini, nang tinggalam kada, nang kada bebuncalak mata, nang kada tabuka mata ini, mangganang nih Rasulullah nang mantalkin nang kaya ini. Nah, ini ngarannya urang nang bersama Nabi, bersama Rasulullah. Mauli kada nyaman bajikir. Kita nini nah batatai, bahadapan, baparak lawan urang nang paling dekat dengan Allah. Kadada nang lebih dekat dengan Allah kecuali Nabi Muhammad. Kita berada di baris belakang sidin. Mauli kada bahagia nini ya. Mauli kada nyaman kaya gini. Insanun kamil nini nah ada lawan dirasa lawan di kita. Lawan di kita bajikir haja sidin mantalkinnya. Apalagi kena handak minum mah rasa. Ujar sidin minum nang. Minum sidin misalnya. Makan nang, jar. Makan. Sini ingat lawan Nabi, aku kada mau minum mun kada kaya Nabi, aku kada makan mun kada kaya Nabi. Ini ngarannya maaktifakan Nur Muhammad di diri orang itu. Jalan ini jalan salamat jua. Cuma kalau biji jalan anu tadi, ingatakan, ingatakan, diriku ini berkat dirinya Allah, perbuatanku ini berkat perbuatan Allah, ngaranku ini berkat ngaran Allah, sifatku ini berkat sifat Allah. La tusyrik bi ibadatihi syai'a. Jangan engkau mensyarikatkan Allah dalam peribadahanmu. Jadi senantiasa merasa minallah ilallah, dari Allah kepada Allah. Sidin jua. Sidin jua. Kita ni napa? Ya tadi hamba. Hamba nang la haula wala quwwata. Han bebulik pulang ka situ jua. Hayu, mau lih kada nyaman ini, nikmat tarus kalau tadi. Makanya orang-orang nang diberi oleh Allah makam, kedudukan, pangkat di sisinya dalam beribadah tu nikmat Allah aja nang sidin pandang. Maka ujar Abah Guru, salah satu penyakit hati, dosa ganal nang ada di dalam hati, keujuban di dalam beribadah. Rasa kawa di dalam menyembah Allah, itu dosa sudah. Kita betakbir ni nah, rasa kawa kita betakbir. Kada nikmat dari Allah ni nih. Ya tu jadi ujub, ngarannya dosa. Ini nang maulah hijab kita lawan Tuhan tu, maulah hijab dinding kita lawan Tuhan tu, dosa ni nih. Wujuduka dzambun. Wujudmu itu dosa tarus. Bila ikam beisi wujud, dosa. Wujud gawian ada, wujud ilmu ada, wujud penglihatan ada, wujud pendengaran ada, wujud kehidupan ada. Apalagi wujud beisi harta ada, beisi pangkat ada, wujud beisi kedudukan ada, wujud beisi kemuliaan. Habis saya ini dosa tarus. Nah, ini dalam pandangan orang-orang nang makrifat kepada Allah. Maka amalnya, amal makrifat, amalnya orang nang makrifat itu senantiasa menyaksikan dirinya la haula wala quwwata illa billah. Nang ada ni napa? Barakat Allah. Jadi handak barakat Allah boleh, handak barakat Rasulullah boleh. Mana aja nini, dua nini jalan, ayu ja. Kadua-duanya untuk makrifat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nurun ala nur. Nur ngaran Allah, nur ngaran Nabi Muhammad. Hak ngaran Allah, hak ngaran Nabi Muhammad. Syukur ngaran Allah, Syakir ngaran Allah, Syakur ngaran Allah, Syukur ngaran Nabi, Syakir ngaran Nabi. Ada nih nang kadada, nang sama. Jadi bilanya sudah nang kaya itu tadi, bulik-bulikakan. Amun caranya, praktiknya tu kan sudah, Abah Guru pun rancak lah melajariakan. Kita ni baingatan aja, baingatan di dalam kebaikan. Fastabiqul khairat. Nah, berlomba di dalam kebaikan. Bukan kita nang merasa berlomba, tapi Tuhan nang melombaakan kita di dalam kebaikan. Damia haja, sugih tu ikam. Biar duit nang 2-3 miliar han bisi. Hati nang kaya ini haja nah. Ini mana duit 200-300 ribu han, kreditan parak. Uma, bini sarik, apa pang ini, uma, sidin aku begantung di pohon lombok ini di sini. Artinya apa? Bertambah pusang. Jauh dari Allah itu maulah hidup kita gelisah. Kada mau senang, kada mau tenang. Mun kita tu nah baanggapan rasa beisi, nang itu nang maulah mauk. Kita ni baanggapan rasa beisi duit, itu nang maulah mauk. Kawa lah ya masra ikam, Haji Duni kawa marasa. Anu yang kaya ini nah, anu, dangsanak ai. Artinya jangan marasa beisi. Ayu dahulu mulai beisi ibadah. Rasa kada beisi ibadah. Nah, kalau pang rasa beisi anu ibadah ini, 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 ibadah baca Quran, ibadah berzikir, ibadah betahlil, ibadah ini, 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 ini. Jangan marasa nang itu dahulu. Kena hanyar hilangakan rasa beisi harta. Rasa bisi duit. Amun kita tu hilang di hati ini rasa bisi duit, bah, biar duit kadada, kada papa. Apalagi duitnya ada, makin nyam, tenang. Duitnya ada. Ujar Tuhan, biar ikam kada marasa baisi, aku nang baisi, ikam pinandu. Nah, ikam pinandu. Kada ikam pinandu, aku nang baisi. Nang sugih tu aku. Nah, amunnya sudah kita marasa nang sugih Tuhan, nang pakir sorang, napa habar? Tapi basarta lawan nang sugih, mau kada nyaman hidup. Idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Basarta nang maha sugih, mau kada, mauk hidup. Nang mauk hidup tu kita beserta nang susah. Ah, ulun ja guru aja anu, baparak lawan bos, bos ni tu sambatannya aja. Sambatannya aja. Karena baingkut lawan makhluk, lalu mauk kepala. Tapi mun baingkut lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala nang Maha Sugih, kadada khawatir, la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Kada batakutanan dalam hidup, kada basadihan dalam hidup. Kenapa? Lahumul busra. Mereka bahagia tarus, senang tarus. Kenapa? Menyaksikan Tuhan. Menyaksikan barkat Tuhan ni, nang ada-ada ni barkat Tuhan aja. Mau kada nyaman hidup nang kaya ini nah. Tauhid balajar tarus, mantap diasah tarus, diricini tarus, sampai nang kaya caramin, kadada lagi sabuting titik itam pun kadada lagi. Uma, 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 untungnya urang nang kaya ini. Untung bangat. Ada kaya hati kita nang kaya caramin ni, hibak lawan karat, lawan tagar. Sampai-sampai bayangan cermin tu kada kawa lagi mamantulakan. Napa? Banyaknya dunia di dalam hati kita. Hibak isi dunia ni di sini. Kada lawas ni rabah mati takajut. Kabanyakan pikiran. Nah, napa panyababnya supaya jangan banyak pikiran? Banyaki baranai, banyaki badiam, banyaki bakuhup. Inya banyak malihat, banyak tapikir. Ya kalo? Kita tu mun talihat han barang bagus, lalu tapikir ha garujutan hidung. Ya, Haji Pande. Han, bah, kanapa guru ja manyambat ulun bila masalah nang barang baik? Hai, tahu ha. Guru ni liur, liur, liur guru aja pang, kira manarka-narka tu han. Mun Masri kada tahu di barang baik, Masri. Tahu. Haji Duni, Jahanu jua tahu han. Jahanu kada. Haji Agus tahu banar di barang baik. Oh, banget, bah. Tuh. Luar biasa dangsanak guru ini barataan di sini, tahu banar. Cuma Masri aja nang kada tahu di barang baik. Nah, Masri tahu bahagia aja. Senang banar guru ni. Kemana guru bangajian umpat terus. Nah, itu tak. Nyawa barakat maumpati guru tu, insya Allah babarkat aja, bauntung hidup. Hidup kada mau susah, hidup kada anu, barakat. Lalu kita badudukan lawan guru ni, rasa nang kaya aku ni sahabat Nabi, duduk di hadapan Nabi, rasa kaya itu aja, kada madahkan guru Nabi pang. Cuma guru kawa bapandir tu barakat Nabi, habis ai nang dipandir Nabi tu ilmu Nabi, habis ai sudah. Nyaman tu, sanang tu. Mun sampai kada sanang jua di majlis Rasulullah, marugi bangat manusia ini. Di kabunnya surga, ya sampai ja guru, nyawa nang ai kena bila baulah pondok nang ai, musala nyawa, langgar nyawa, jangan kada dingarani raudhah. Apa arti raudhah? Kabun kalu tah. Kada inya maumpati guru, Pak. Ulun ni maumpati apa nang dinasihatakan guru lawan ulun. Arani ai jua pesantrennya aja Baitul Quranul Muhibbin, musalanya Raudhah, Ar-Raudhah. Kada menciplak Sekumpul, kada. Pasan sidin kaini. Itu artinya apa? Di dunia ini ada kabun surga. Di mana kabun surganya? Musala, masjid, majelis ilmu, itu kabun surga. Nah, sampai jua nyawa di sini, nyawa kena mambisi usaha, ngarannya tu, usahanya tu ngarannya riyad. Sama aja pada kabun kebaikan, riyad. Nah, ngarannya ha. Cuma anak kada usah pang riyad. Mun handak riyadi kah? Nah, riyad. Bagus ai kena. Kalau pang di sini ada nang handak baulah CV hanyar kah, PT hanyar kah, PT Riyad. PT Riyad. Insyaallah barakah. Isya sudah lah. Pina babuih muntung masih guru nah. Manusia lah kada kawa pang. Tuhan ulahkan ciri, ciri panat, ciri lapah. Itu dah salah sini. Cuma mun sidin nang sudah mahilangakan rasa nang itu, beuh kada ingat lagi tu pang. Diingat lagi, ahlan wa sahlan, dangsanak guru, Kiai Haji Husin Naparin. Alhamdulillah, sehat pian? Syukur, alhamdulillah. Datang sidin han bahaji salamatan. Syukur, alhamdulillah. Takumpul pulang kita di sini. Subhanallah. Dahan dapat doa sidin aja di sana sabarataan, di hadapan rumah Allah nang mulia, sidin maangkat tangan, nah, ya Allah, dadangsanakan kami, kawan-kawan kami, tetangga-tetangga kami, jiran-jiran kami, sampaiakan jua ka sini dengan caramu, dengan cara pian. Kalau dengan cara Allah, kada ada nang alihnya, Mas Ria. Ikam jangan nang bapikir, mun kaya ulun ni guru, jahanu bagawi, jahanu kada, banyak bagana jua pada bagawinya. Mapa handak tu bisa tatulak ka sana? Jangan aneh ikam. Tuhan Maha Kuasa. Nah. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Tu sudah nang kaya itu dah, nah, nah. Hadangi ja. Mun ciri ikam tu ada talapak batis sampai ka sana. Nah, pacang nang mandua kali tulak pulang. Samalam kan warisan. Guru tahu kisahnya. Hari ini apakah pulang? Cuma jangan bajual rumah untuk ke situ. Ke mana guring? Mun bajual kabun, nah, kaya kada apa-apa. Nah, jual kabun kada apa-apa. Ji pandi ai, bisa bajual mutur handak ka situ. Buat cucu ngalih kina. Nang ada, inya ada aja Tuhan maulahakan jalan kita ni, mun nang disampaiakan Tuhan ka sana pulang, takicuk, kicuk, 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 tulak, kicuk, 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 tulak. Apakah sawit kah babuah intan han? Tahu. Ini ada nang anu, anu. Ya Allah. Dah ada nang kawa baulah kutak duit semalam. Ada nang kawa baulah? Ada lah. Bah, parai barataan ini dasar. Iya, iya, itu dah. Tahun kaina pulang kita ulangi han. Dan Allah karim. Syukuri aja kita hidup ini. Nah, syukuri, syukur aja. Ujar Nabi, "Afala akunu min ibadiyas syakur?" Apakah aku kada boleh menjadi hamba Allah nang syukur? Kita ni hanya disuruh menjadi hamba nang syukur. Syukur nikmat, syukur barakat, barakat dari Allah, barakat dari, ini nang disyukuri. Lain syakartum la azidannakum. Mudahan deh. Tambahi Tuhan tarus, makrifatnya ditambahi Tuhan, nikmatnya ditambahi. Kan sudah makrifat tuh ya nikmat sudah, surga sudah. Nah, awak ditambahi sehat oleh Tuhan. Nah, hidup ditambahi sehat berkah oleh Tuhan, usaha diberkahi oleh Tuhan, keluarga diberkahi oleh Tuhan. Mau kada bahagia nang kaya ini kita. Ayo, fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Nikmatku nang mana lagi jar Tuhan nang ikam dustakan? Ayo. Hah? Nang mana lagi yo nikmat Tuhan kita? Napas gratis. Ulun ingat banar siapa, bapak siapa nang itu di komplek anu Bekijang Mas. Jadi di anu nih, di Hamparan nang anu mah kada ingat Pak Haji siapa nang guru kepala SMA, SMK apa siapa? Anu siapa? Nang di muka buka anu tuh. Uma, waktu sidin kena covid ujar guru, ujar sidin, uma guru ai jar. Nikmat Tuhan mana lagi nang ulun dustakan? Handak bakamih tu nah bakamih sambil bakamihan. Oksigen talapas. Kada kawa lagi bahinak. Kaya apa handak bakamih bahinak kada kawa. Ditahani dulu bakamih dari kamar mandi, bukah dulu ka anu, maambil oksigen. Cakanya babayar nini jar sidin. Bahinak ni nah babayar. Uma-uma habis harta kita nini bayar bahinak haja oksigen berapa setabung. Nih, ini kita lupa, lupa aja lawan sidin. Bahinak nang dinyamanakan Tuhan iya tu kita kada ingat. Nah, imbah itu ujar sidin, ulun ya Allah, ya Allah, berikan ulun rasa syukur dalam hidup ini, rasa syukur dalam hidup, jadikan ulun hambamu nang bersyukur. Hanyar haja taganang napas ini sangat berharga. Sangat berharga, ini luar biasa. Makanya disyukuri hidup ni. Mun harta kada tapi banyak kada papa. Awak nang kada tapi sehat sedikit kada papa. Tambah ada dingin ya Tuhan, kada papa. Banyak nang sigarnya jua kalau pada nang sakitnya. Bah aku ja 3 tahun sudah hidup, berapa garang udah umur? Udah umur 60 tahun, 3 tahun aja dan pina garing, 60 tahun tuh kemana? Oh. Imbah pensiun nih ya pina singkip bangar. Ai. Nah lagi pensiun tuh kemana? Banyak banget jua kalau sudah. Ih, Tuhan tuh anu, ujar Tuhan kena mun kubanyakakan, ikam buntung ai kada tapi ingat lagi di masjid. Saya sakoleh. Karena kebanyakan awak batuha, duit babanyak, urusan babanyak, napa habar? Sidin juga mungkin insyaallah ke sini sidin pulang. Han. Nah, ini kena nang guru pandu-pandu mana Haji Abdullah, kena minggu kaina bisa ada pulang tak. Nah, ada lah Haji Abdullah. Mana ada? Nah, kena tu bisa ada, ada tu. Guru tak katuju batakun nang kaya itu. Takun-takun. Supaya ada rasa kebersamaan kita ini. Ulun handak bakumpul bukan hanya di dunia aja lawan buhan pian ini, sampai ke akhirat kita. Dan Allah masukakan kita ke dalam surganya beserta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Wallahu a'lam bishawab. Di sini aja lah. Mudah-mudahan sedikit pengajian kita malam hari ini Allah Subhanahu wa taala يا عروس الخفي.